بسم الله الرحمن الرحيم. خطبة عن افتتاح المدارس. E haray, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓaawo yettugol Allahu subhanahu wa ta'ala, juula e Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama, e haray hutuba mo ɓe addani en ɗoo on, e ngal ɗoo kadi, ko tawata ko ko yowitii fii uddutugol janndeeji ɗin, yaani fii ouverture on, la rentrée scolaire, yaani 2024, 2025. Haray ko ɗun ɗon ɓe addani en e hutuba on, ko ɗun ɓe inni خطبة عن افتتاح المدارس, yaani fii ouverture on ɓe addani en ɗoo, haray ko ɗun ɗon kala ko yewteten ɗoo kon, haray ko e nder ɗun ɗon yowitii. Ɗun non hino hawri yawmul jum'a, ɗun ko ñalaande juma ñande 1 Rabi'u Thani. Ndu lewru wi'eteen ɗoo Rabi'u Thani, ɓe ngeli wondema on ko paranji ɗin jeyaa, ɗun ɗoo ko paran tataɓuru ndun. Woɓɓe na bappara. Haray ko e ndun ɗon, ɗun non hino yaara fergu Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallama, ɓaŋagol ɓe maɓɓe ka maɓɓe. Ɓay si goɗɗo sattinanaama haa ɓittinanaama haa haray o maraa feere, o pottitoto. Oo ɗoo ɓay yimɓe maɓɓe ɓen ɓittinanii ɓe, wonii sonjaa, kono kamɓe ɓe yaltaano dey, si wonaa ɓaawo Allahu subhanahu wa ta'ala donnii ɓe iznu, duŋinanike ɓe. Anndi Annabi Yunus, ko oo ɗoo ɓe heɓunoo waɗi, si tawii ɓe heɓunoo e wondema ko ɓe hawrunoo e muuɗum kon, immorde e lette e feloore, ko tawi kamɓe ɓe yaltunoo, ɓe huli wota lette ɗen ar tawa ɓe ka maɓɓe ton, ɓay ɓe waajike ɓe, ɓe salike, ɓe anndi ɓee ɗoo salike few. Jooni kamɓe wota lette ɗen tawu ɓe ɗon, ɓe sabbaaki iznu Alla, ɓe huli, ɓe sikki wondema si lette ɗen arii, wondema lette ɗen hewtay ɓe. Wondema lette ɗen hewtay ɓe, ɓe aditii, ɓe seenii, ko ɗun ɗon addi wondema yo ɓe heɓunu ko ɓe heɓunoo kon, haa Allahu subhanahu wa ta'ala, ɓay ɓe subbunhinike, Allahu danndi ɓe. Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, kamɓe ɓe yaltaano Makkatul Mukarrama, ɓe yottanooki kadi kamɓe yimɓe maɓɓe ɗon. Ko ko duŋayee Allahu subhanahu wa ta'ala ɓe wonno ɗon haa Allahu duŋinani ɓe. Jooni non iwgol ɓe maɓɓe ka maɓɓe ɗon, ka ɓe duŋinanaa ɗon, jooni yo ɓe yaltu. No satti, no yurmi, no muusi. Kono, masha Allah, ɓay ko en anndu ɗoo, kala mo diina makko kan, ka moƴƴata woo, haray yo yahu ɗon, haray ko ɗun ɗon tun. Kono ɗon tun ɓurani mo nokkuure haray ko woni ɗon, tawi ko maa ɓe seenoo. Jooni non ɗii ɗoo duuɓi kalkila, ila on tuma, haa heɓi ɗoo, wo hino yaarude duuɓi 1446. Ɗun kadi no hawrondira ɗoo e jibineede Annabi Iisaa alayhi salaam, mo annduɗen ko mu'jiza, oo ɗoo kadi Alla holli ɗon kattanɗe makko goo ko waawi. Goo, wota yimɓe sikku ɓiɗɗo on no woodirta, kono aada o wonir non, oo ɗoo o waɗi mo neene ko aldaa e baaba. Oo ɗoo kadi ko mu'jizatun wonande joomiraaɓe haqqille ɓen. Ɗun kadi tawi oo ɗoo kadi, maa ɗun ɗon kadi taariika maɓɓe on, ɓee ɗoo kadi waɗee. Ɗun ɗon no hawrondiri le 4, 10e mois 2024. Haray e ko ɗun, ko ɗoo hutuba. الحمد لله القائل: اقرأ باسم ربك الذي خلق. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. عباد الله، اتقوا الله تعالى وأدوا واجباتكم، واعلموا أن التربية ذات دلالة واضحة على أهميتها، فهي طريقة الذي يحتاج الناس في كل زمان. فالتربية تقوم على ركنين الأساسيين، هما العلم والعمل. إن ربط العلم بالعمل فهو جوهر العملية التربوية وأساسها، وإن أهمية العلم ومكانته لا تخفى على أحد. وقد بين الله سبحانه وتعالى الفرق بين العلماء وغيرهم، فقال عز وجل: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولي الألباب. إن الشعوب إذا افتخرت، افتخرت بقوة شبابها وصلاحهم. والناس اليوم في جميع البلدان يعلقون آمالهم بشبابهم. فيا شبابنا، قريبا ستفتتح المدارس أبوابها، فحافظوا على أوقاتكم، لأن الوقت أغلى من الذهب، من ذهب. الوقت أغلى من ذهب. وجدوا في طلب العلم، وكونوا عند حسن ظننا بكم من استقامة على دين الله والنصح لأنفسكم ولأمتكم. فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يولي الشباب اهتماما بالغا. E musiɓɓe julɓe tedduɓe, jettooje ɗen tabitanii Joomi meɗen Allaahu tabaaraka wa ta'aala, ko yettiniiɗo. Ko waɗi non ko yetteten Alla? Hinaa enen yetti Alla dey. Ko waɗi? En ko honɗun waɗanɗen Alla? Ko Alla tagu ma. Si Alla tagii ma, na a moƴƴini hoore ma, a yetti Alla ɗon. Ko honɗun, ko honɗun waɗanɗaa Alla? Ko honɗun waɗanɗaa Alla? Jettooje ɗen ko Joomi meɗen Allaahu tabaaraka wa ta'aala ɗe nayno, ko kanko ɗe heerani. Hamdu qadimin li qadimin. Hamdu qadimin li hadisin. Hamdu hadisin li qadimin. Hamdu qadimin li hadisin. Ɗee ɗoo jettooje fof, joomiraaɓe gannde ɓen no jonnitani ɗe Allaahu subhaanahu wa ta'aala. Haray ɗun ɗon, kanko Allaahu subhaanahu wa ta'aala wi'i ka deftere makko teddunde, ɗun ko Alqur'aanaare makko nden. O inni, janngu yo Nelaaɗo, janngu Alqur'aanaare nden. Ɗun ɗoo non ko e yamiroore wahayu Seydana Jibril, ko ɗun ɗoo adii Seydana Jibril cippinde e Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Iqra. Janngu deftere Joomi maaɗa nden, janngu nde. Ko ɗun woni, bi ismi rabbika, e innde Joomi maaɗa, yaani ko e yamiroore Joomi maaɗa. Awa, hinaa dey Seydana Jibriilu yamiri Nelaaɗo yo janngu dey. Seydana Jibriilu yottin ko o nulaa kon. Ko ɗun waɗi si Alla no ko bi ismi rabbika, ko immorde e innde Joomi maaɗa. Allazi on, ndaaree kadi ko Alla jogitanii en ɗon teddungal, si en rukii ngal. Haray ko enen ruki hoore men, haray wattane yiila. O inni ɗoo, khalaqa, ko kanko tagi ko tagaa kon fof. O hertinani neɗɗanke woni wa khalaqal insan. O tagi non neɗɗanke. Kere neɗɗanke naa ko tagaa kon jeya. A hoyrike ɗoo woɓɓe ayni awa teddungal on, teddungal on, ɓe yimɓe teddungal mon alaa kiya. A hertinan mo teddungal, na yawre. Non ko ngal teddungal ɗoo, Allahu subhanahu wa ta'ala o waɗani en, en haana négligde ngal ɗoo. Haray ko e watta yiila e maggal. Si en wattanaali yiila e maggal, anndi si goɗɗo teddinaama, yo jaɓu teddineede nden. Alaa ko ɓuri sattude, si no teddinaa goɗɗo, o yawma. Ah, ɗun no satti. Hara ɗa maapanii mo, ɗa aananii mo, hiɗa teddini mo, o fofa ɗun ka leydi. Ah, no neɗɗo haanaa ɗun ɗon, moodi ko dullendi feƴƴitundi. Haray ko ɗun ɗon. Miɗo seeditoo wonndema alaa reweteeɗo e goonga si wonaa Joomi meɗen Allaahu tabaaraka wa ta'ala. Ko ni Ahlu Sunna wal Jamaa, ko ɗun ɓe maakiri wonndema ɗoo ko e waɗi kayido wonndema e goonga on. Kanko tun o maraa kafidiɗɗo. O maraa, ay goɗɗo inni ko kafidiɗɗo, Alla maa kafidi goɗɗo e Alla, ko sama kala non Alla anndanaama e ɗun. Ko waɗi ɗun non, ɗun no hersini moodi. Kanko tun kafidiɗɗo alanaa mo, ko wano non miɗo seeditoo kadi oo koohoojo meɗen. Nelaaɗo meɗen Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam e teddude, wo ko oo ɗoo grade yowanten mo. Wota en feƴƴu ɗon dey. En jaɓi ko koohoo, ko tedduɗo. Kono ko jiyaaɗo. Ko Abdullah. Wattanaa mo ɗon non hara yeggitaali wa rasuluhu. Anndi ansaariyankooɓe ɓen, kamɓe kadi, si a yewtii oo ɗoo, a yewtii ɓe, a inni ko ansaariyankeejo, aray no weli. Si a inni ko haajiriyankeejo, ɗon kadi no foti. A inni oo ɗoo ko julɗo, aray ɗum non ma. Kono si a wowlii adresse on, a ɗumannike, haray no ɗumanni, haray no wondi e nafoore e muuɗum moƴƴa. Wonndema oo ɗoo ko jiyaaɗo Allahu subhanahu wa ta'ala, ko nelaaɗo makko, yo Allahu subhanahu wa ta'ala ɓeydan ɓe jam e kisiyee, kamɓe e ɓeynguure maɓɓe nde. Yo ɓeydan kala sunni wonɗo e sunninaade sunna nelaaɗo on. Wota on ti hersu, wota on ti ɗumanno. Si tawii yiltitagol ko ɗum ko ɓuri mo moƴƴande, o perda, Alla wattanay mo ko wonnoɗaa kon fof, ɓay hajja ko o anndaa, ko goonga o anndaa, kono si tawii on tigi jaɓaali mo anndine ko haqiiqa, haray ɗum ɗaa fof ko yani o fowto ɗon. Parce que ko perdi o woni mo ɓeyditanaade hannde kadi hinaa moƴƴere. Sa anndi huunde, ittande ma ka annduɗaa ɗon, hiɓe ndaarude, tawi ko a salinooɗo, anndoto jooni, e si tawii ko a anndaano. Si goonga on ari, sa neɗɗo on deppitike e ɗum ɗon, haray anndi jaka oo ɗoo, oo ɗoo ko salinooɗo, haray ko e watta yiila e ɗum ɗon. Ko e watta yiila e ɗum ɗon. Ɓen en ɗoo, wo ko enen yo jiyaaɓe Allahu subhanahu wa ta'ala, wo ko en hulu Joomi meɗen Allahu tabaraka ta'ala, si ɗen huli mo, ko en ɓeydu, si ɗen ɓeydu, ko en tabutu ɗon, wota fus itte ɗon. Wota fus ittima ɗon wo laahara. Saaba en ko ɗum laahara. Haa, so tawi on ti ittiɗa o bonniti, Alla bonnitay ko on ti golli kon fof. Sa neɗɗo on sirki, ko waɗi dewal ngal, ko no ngal fotata wo, Allah subhanahu wa ta'ala randay o gollirta perdi. Neɗɗo on perdi. Ko ɗum nayi goɗɗo ko ɗum anni o fande ma a siraali, a maayaali. Ko ɗum si goɗɗo maayi e keefeeru, ko interdit o torani. Yo Allah yaafo mo. Interdit. Ka'inan man kaan, mo waawata intervention. A nela ɓe eɓɓata, hara ko a waawta. Haray ɗum ɗon ko e watta yiila, haray tabiten ɗum ɗon haa ara en mayde nde. Ɓeyni non kadi, jooni ko en hulir Allah honno? Sabu tottugol waɗɗiiɗi ɗi Allah waɗɗini en hoore e makko, ɗi Allah, devoirji ɗi Allah waɗani en ɗi. Ko yamiri en ko ye waɗu, ko ye waɗu ɗum, accen ko haɗi en ko. Ko ɗum o inni ɗoo. Wa addu waajibatikum, ko tawata ɗin ɗon hino waɗɗi en. Wo ko en anndu, anna tarbiyata, no o éducation o, ne'ugol ngol. O ne'ugol ɗum, wo ɗum ko zaatu dalalatin wadihatin ala ahammiyatiha. Wo ɗum no tindini hoore mum goy. Nafoore muɗum nde ɗum hewta commentaire. Ha, woɓɓe no ena wo publicité si waɗama goɗɗum o he o karanta wata ɗum no gel. An ɗum an ɗum memuɗo o, o wolana ɓe publiana e hoore maɓɓe. A sonka on sonki, wo mo felli hay si sonkaali. Tawi waɗi hito woni wata ɗum. Wo wondema ɗum ɗo ko zaatu dalalatin, ko joomiraaɗum indication. Tindinale, wadihatin clair, feeñuɗe laaɓi poy, ala ahammiyatiha, e importance muɗum on, hittugol muɗum on, nafoore muɗum nde, wondugol e valeur muɗum on. Ko yiɗa on e waɗa ɓiɗɗo, ko feere alaa, so tawi goɗɗo naɓɓaali ɓiɗɗo mum jannde o mara, woni feere. O naɓa mo ka métier ji ɗum. Anndi ko ɗo ɓe, ko ɗo trompage moolanaaɗo, joomiraaɓe men kaalisi, ma annduɓe, ma ɗuma, ɓe ɗum faalɗe yanude. Ko ɗo yanirten. Ɓay ɗo, ɓay wonɓe Allah arsiki jiidaade ɓe no jiidaade. Kono ɓe sikkude wondema ɓen ɓiɓɓe jiidaaɓe ɗon, ko neene mum e baaba mum tun wonani. Annda yo Allah ɗum woni. Si ɗum woni, annda ɗani. Si ɗum moƴƴi kadi ko fof nafa. Ko yo wallindire, ko wona jiideede kon, si heɓike, wallindire, ne'e, ne'e, needi moƴƴiri. Ay école, a yi'ataa ɗo école publique fus, ɓe liɓi ɗum ɗon fof. Hannde kadi, a mara ko yoɓira hay seeɗa ɗuman ni, ko honno ɗuman no. Anndi ɗum ɗon non, ɓe wonɓe yaltoyde ɗon, a waawataa ɓe no ɓe dartaaka traw, a mara ɗum feere. A mara ngal feere. A jokkaali ko occupé, mara ko occupé, na yo occupé hoore mum, a occupaali, na yo occupé hoore mum, ɗum waɗa impossible. Si ɓe yii jooni kamɓe kadi, si ɓe yii jooni goonga ko ɓe janngata kon ɓe, ɓen, ko puusata oto ka on huɓɓa. Sa inni a jogitoto ɗon, ko saati ngal, on tigi maaya, ngal daasam. Huɓɓi, yo wadde frein de nani, ngal huɓɓi a puusata ngal. Nan 10 wuluure inna awun ngal ɗo ƴawnata ngal, si ngal huɓɓi, ngal ƴawna e wuluure ɗon fof ko wonno ɗo ronku ɗon ngal ƴawnude ɗon. Awa haray koye watta yiila e ɗum ɗon. Ko non ɗum ɗo, wondema o éducation, ɗum ko wondema ɗum hewta publicité. Ko waɗi non wo ɗum ɗo ko laawol allazi ngol يحتاجه الناس في كل زمان. Alaa nokkuure ko tawata ganndal lanndaaki. Kala ka, hay ka wonɗaa o ganndal. Hay no jooɗorɗen ɗoo ni no lanndii ganndal. Sa anndaa sonjay. Haa jooɗodii mo majjuɗo an tigi annday way a jooɗodii ɗoo mo anndaa. Nde ɗoo serta o annday way ganndal gollataa, gollaali ɗoo. Haa ma mawnintinaare nden hara no ton. Sa ukkondirii e annduɗo e faamuɗo, e ɗon kawtiri a taway non, e aduna no foti. Annday ɗon. Kono ɗum ɗaa no hay tun hay buruure a faamataa o. Ngal ganndal. Sa goɗɗo faɗii ɗum ɗon, o, woɓɓe ni wo moƴƴere nden fof o faɗii goy. Alaa mo wowlande. Jooni non aray koye watta yiila ɗum nden dey. E kala zaman ɗini ɗon. والتربية تقوم على ركنين. Ɗum ɗon non hino daroo o éducation, ɗum needi ndin hino daroo e tugaale ɗiɗi, nafoore muɗum nden si yaltay ko maa ɗen ɗon. Hii, maa ɗen ɗon. Hii, وهما ɗen ɗon, العلم والعمل. Kañum ɗum ko maa tokkondira. Ko gannduɗaa o tawi gollitiraaka, zéro. Ko golluɗaa o tawi ganndal alaa, zéro. Ko maa haɓɓodira. Ko ɗum kamɓe tigi ɓe yiɗoo, ɓe inni إن ربط العلم بالعمل فهو جوهر العملية. Wo ko labaa kon feƴƴataa ɗon. Ɓay ko jawharu ɓe inni. Non no gasa min, min ɗoo mi yaali kaŋŋe jawhar, mi nani non no labaa. Ɓe inni ko kaŋŋe jawhar. Kaŋŋe lu'ulu, kaŋŋe fasonji. Ho ŋari feƴƴataa ɗo. Nandi no haray ko wonɓe heddaade ɓen, ɓen ɗon anndi ko no woni ɗum mannaade ɗum. He, wo si ganndal ngal, golle ɗen, ko ɗum ɗon a yii neɗɗo gollitirɗo ganndal. A yii golle makko ɗen, wallahi, a taway wo ko kaŋŋe. Ko ɗum kamɓe ɓe yewti ɗo. Ko ɗum ɓe yewti ɗo. العملية, ɓe inni ɗum ɗon non, العملية التربوية وأساسها. Ko ɗum ɗon non woni processus d'éducation on, ko ɗum ɗon woni processus muɗum on, ko ɗum woni nafoore muɗum on. Si nafoore ara, haray ɗum mannaaki. Processus makko on, décision ko fokkitani ko. Ɗum ɗon non kadi, ko par étape. A goɗɗo ƴettataake ɗo direct université fayda waawa e nafoye. Sa falji base on, base on ga haray a, ko sa wallitike fii goɗɗo. Haray iwtira e ɓaawo makko o ɗowe. Hara sonkaali ha. Ko ɗum hay si paykoy koy janngi, a yi'ay woɓɓe goo tawi needi ndi nden heɓaaki no metti fii ha, ɓay golludugol e majjuɗo o no metti fii. Naam, a tawa hare baabe maɓɓe, man, nani, onon annda, ɗum ni. Ay, hakkelen ma, an kadi ko baabe makko, ɗo heɓu conscience. Ko hakkelen ma golludugol e majjuɗo ko satti. Hay mawɗo makko heɓuɗo mo, danki mo, dépense mo, ɗuma on, si on, c'est-à-dire, o corrigay on. O innata mi acciro ko majjere tun waawi ɗum. Mi acciro ko kanko waɗi lan saa'i min. So gayni heɓude ganndal ɗum suumi ɗum fof, o tawi e majjere. Tawi e majjere. Ko ɗum haray ko wattangol yiila e muɗum. On ɗon ni ngoro ni. Wayna أهمية العلم. No nafoore ganndal ngal. ومكانته, e place maggal on, nokku ka ngal waɗaa ɗon, considération maggal on, لا تخفى على أحد, wo wondema enen ɗoo fop, hay gooto ɗum suuɗanaaki, hay si alaa janngude. Hay ɓay seytaane ɗo wii ɗum, waawataa yi'ude, seytaane kala mo nanngi, Alla inni sa ɗurnike zikru amen on, men eltay seytaane on ndu ɗowe. Aɗa anndi ɗum ɗo no moƴƴi, kono ina ɓe, ɓiɗɗo ma waɗataa ko jokkuɗaa kon, kono an a waɗay ɗum ɗa. An haɗi haa ɗon, an jakaɗa anndi le ɗum no moƴƴi. Alla e seytaaneeru won ma ɗowde, a yiltototaako ɗon. Mbina yaata. Ko ɗum haray ko on tigi ɗuɗɗin istighfar, o immo jemma o juula, o toro yo Alla waddi mo, holli mo, newni mo jaɓugol goonga. Ina anndina ko fa law ko ya toro koy, ɓay sa jaɓaali goonga kan, a mawnintinike, a sikki koye haqiiqa. Ma Alla anndine goonga kan. Toroɗaa ɗum ɗon, hara on tigi neɗɗo on mawnintinaaki, sikki ko e soobee woni, hara ko e samakala on tigi woni. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala kanko tigi o acciraali ɗum ɗon ni. قد بين الله فرق. On ni o ɓanginana en haa laaɓa pos, kon ko tawata no senndindiri بين العلماء وغيرهم. Jannguɗuɓe ɓen, e tanaa maɓɓe, ɓe nataa majjuɓe, ɓe mbaarayno. Ça sonne mal, ko ɓe nata ko wonde mal. An yewtir tun ɗa ɓayna yennoore wonde. Ha, ino ngal. Wo ko jannguɗuɓe ɓen e tanaa maɓɓe. Ɗon wo yewta ɗon faami. فقال, Allah subhanahu wa ta'ala wi, lanndo ɓe Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ko maɓɓe wona Allah tuggata konngol ngol. هل يستوي الذين, ene hino fota ka njoddi e ka golle, Alladhina, ɓen, ya'lamuna, annduɓe. Ene golle neɗɗo annduɗo ko golli kon, e njoddi ko yoɓetee kon, hino fota. Walladhina, e ɓen, la ya'lamuna, e mo tawata anndaa golle ɗen e njoddi ko yoɓetee kon, ɗum no fota? O eɗen lannda ɗum ɗo. Hanni question fayda ɗum ɗo, question o réponda e hoore muɗum. Awa, innama yatazakkaru, Allah subhanahu wa ta'ala en anndu ko waajitotoo ko ulil albab, ko joomiraaɓe haqqillaaji ɓen. Allah non, naa ɓe ɗen feetuɓe, ɓen ngoni feetuɓe, anndi feetuɓe buy non, ko ɗum kala mo wonduɗaa wondire haqqille maɓɓe, jooni non ko non, ɓe yewti en ɗum. Kala mo wonduɗaa wondir mo e hakkille, aɗa sikkay mo anndi, ɓay o daara o taƴita, o añata mbuuɗi, ay feetuɓe ɓen koye añata mbuuɗi. Ay, ɓe na ɓay o añata mbuuɗi o feeta, ɓay o daara o tawi ɗo o feeta. He, wota wa'u Allah, toro Allah, wota wa'u no o wa'ino. Wota wa'u no o wa'ino. Allah kan ko inni homɓe feetuɓe. Ndaaren ɗo, tawa ɗen Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ittu e ɓee ɗo enen kadi ma ɗum. Wo kala mo waajitorta aayeeje makko ɗen, ko feetuɗo. Allah waɗane ma, o adda Qur'an, a saɗɗa waajitoraade nden ɗon. Wallahi, o anndataa ko a feetuɗo, haa si a yi'ii ndii ɗoo leydi, a yahi nde, ɗan ɗum on tuwan, tawi ko gon, tawi ko jokkunoo kon ko feetere, ma hinaa feetere. Ko feetannoo aduna kon, ko jokkunoo kon ɗon, o annday si ko e soobe o woni, e si ɓaa o accay ɗum ɗoo fof. Anndi ɗum no yurmi. Kono a wornay mo en na, mantaako. Wattane yiila dey. Allah ko ɓee ɗoo inni feetuɓe ɓe, naa ɓe wonɓe ñimnude ɗa. Ɓen ɗon koy ko ɓantanaaɓe karambol, si tawi ko haqiiqa. An tawiɗa ɗum anni, a yettu Allah dey. Kono noon ɗi feetereeji jaka ɗum welaano de. Ko ɓee ɗoo de woni feetuɓe ɓen ka Allah subhanahu wa ta'ala. O inna su'uba, no peuple ji ɗin fof, si ɓe mantoray. Ko ɓe mantorta honɗum? Ko ɗum ɓe inni iza iftakharat, si mantoray, iftakharat, ko ɓe mantorta ko bi quwwati sababiha. Sukaaɓe, yandi men torike on, yandi ɓeyde wakkilaare. Ko on non woni avenir o, si o moƴƴaali kadi ko ni fof ko ni. Anndi no gasa, ko ɗum ɗa, no gasa. Mi alaa wolde oto men. No gasa haray ko menen wonno moƴƴaali. Ko ɗum waɗi no fewndori ni. Onon kadi so ari ko o rewoya e ɓuri ɗo. Haray ko wattangol yiila. Si sukaaɓe ɓen kelɗaali, on. Ko ɓen ɗo wo, ɓay wo peuple ji ɗin fow ko mantorta, ko sagataaɓe maɓɓe ɓen. Sagataaɓe yetteede Allah, oto an néglige dey won moodi wallite yandi sabi Allah. Wa salahihim, e moƴƴugol maɓɓe ngol. Wa nasul, yimɓe ɓen, al yawma, hannde, fi jami'i, e denndaangal buldaani, leyɗeele ɗen fof, o ittitaali hay wootiri. Yu'alliqun, hiɓe yowa, amalahum, nade amal, amalahum, jortooji maɓɓe ɗin, tanƴinale maɓɓe ɗen, avenir maɓɓe on, ko honto ɓe ƴetti, ɓe takki, ɓe hooli, ɓe jogi, bi sababihim, koye sagatalaaɓe maɓɓe ɓen. Tawi goɗɗo huliima ko mawɗo e mawɗo e sonnaaɓe. Tawi ko ɓen tun woni toon, an non ɗi kili hara ko ronku koye tunuma. Moodi, an tigi a tawa e moodi ɗum ɗo. Goɗɗo hulataa ɗum ɗo. Ay, awa, ko yaka seede. Ko ɗum ɓe noddi ɗo, ɓe inni ɗo. Ya sababina, onon kadi ko onon yo sagataaɓe amen. Qariban, ko ɓatti, sa taftatihu, hino fawi uddutude almadarisu, ko ɗum woni lekkolji ɗin, abwabuha, dambuɗe majji ɗin. Ouverture on, balɗe seeɗa o haray ɗen. Anndi ɗo ɓay haray ko wona yaareede, gouvernement ɓay o fetno ɗuman ni kamɓe ɗo, ko tawi ɗum ɗon feƴƴi no ɓe ɗumanno. Kono ɓay ɗo, haray ɓeeɗa kam, maa ɓe yoɓa professeur ɓe wano non, kamɓe kadi ɓe exigay, ɓe uddita école ji privé ji ɗin, mo ɓe ɗaɓɓa yimɓe, parce que haray ko maa non. Kamɓe na ɓe to wonɓe yoɓde de, kono ko maa ɓe yaha e séance ɓeeɗa, parce que ɓeeɗa laamiiɓe. Ɓe inni, "Fafizu, haray non onon sagataaɓe, yandi men torike on, meɗen tori on, meɗen jeeji on, reene, ay, fafizu, reene awqatikum, waqtuuji mooɗon ɗin, selee puyndan. Anndee waqtuuji mooɗon ɗin, li annal waqta, sabu nano on tan." Ay, goɗɗo sikkay ɗa wallitaade mo, ɗa accitani mo tan, hiɗa wallitaade mo, annda hay kanko sa wattanaali yila, tawi ko giɗo ma, si naa ɗum, tawi ko annduɗo tan, o jaɓataa perdirde nii tun tan makko on. Ko haray ko ɓay mun. Yaani, ɓe inni ɗo, li annal waqta, sabu na ko waqtu on, aqla, ko ɗum ɓuri wonde valeur, hittude, importance. Min az-zahab. Anndi alaa ko heɓɓinde e diini kaŋŋe. Ko kaŋŋe ɗo, kaŋŋe. Ko woni wo? Si tan on boniri neɗɗo on, haray wondema o perdi. Wayni, ko ɗum wayni, wa jaddu, tinne, fi talabil ilmi, e ɗaɓɓugol ganndal, wa kunu, laate, inda husni zannina bikum. Wone ko men ɓuri ko men tanƴinino on ɗo. Ɓuri. ɓuri عند حسن, ay وكونوا عند حسن, ka ɓuri moƴƴude ظننا بكم. Ko men sabbiti on ɗon. Men sabbiti on ɗon. من الاستقامة, ka peewal hara no feewi. Wondude على دين الله, jokka diina Alla kan, والنصح, laaɓano, لأنفسكم. Anndi woɓɓe buy laaɓanaa wonkiiji muuɗum. Parce que goɗɗo no jooɗoo perdina tan, o perdina woni hoore makko, o yiɗaa e hoore makko. Kono o laaɓanee tawa wonkiiji mooɗon ɗin, laaɓanon kadi ولأمتكم, jamaa mooɗon on. Sa wakkilike na nafoore nden, na an tun moodi wakkilo, nafa hoore ma, nafa jamaa on. فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يولي الشباب اهتماما بالغا. Nelaaɗo no wattanno yiila, wattangol yiila e sagata ɓen hattirde wattangol yiila. Ɓe hakkitiraano ɓe ni. Sagata ɓen haanaaka hakkitireede ni. وأيها المعلمون, ɓe yananii ɗoo kadi wonɓe e jannude ɓen, ɓe inni, hee, ko onon wonɓe e anndinde, المربون, ko ɗon jannooɓe, إن أبناءنا, no ɓiɓɓe amen ɓen, أمانة, ko hoolaare yandi, بين أيديكم, yeeso mooɗon. Men ƴettii, men waɗii ɓe disposition mooɗon. وتأخذون أجرا على هذه الأمانة. Hiɗon nanngude kadi njoddi e ko men hooli on ɗoo kon. Men ƴettii ɓiɓɓe amen ɓen, men waɗi e disposition mooɗon. Moodi ɗumanen ɓe. Ko minen mi yawgol ɗo, mi yahi winndugol ɗo paykun a nokku gooto, tawi woɓɓe no ari ɗon fii arrangement paykun maɓɓe kun. Kun heɓaano, kono jooni ɓay ɓe yoɓay woni ko école privée, ɓe faala jooni paykun kun tigi ni ko yaw classe supérieure faalaaka kawi ɗo. Ɓen ɗon inni, ɓe inni kamɓe, ɓeyɗa yo faala, yo yaw winndira mo nokku goo. Kanko ɓe ndaari ɓay o heɓaali, ɓe waawataa mo ƴettude ɗoo nin ɓe ɗumanno. Wallaahi, si tawii ɓe anndi wonndema anndii ɗon ɓen ɗon no gasa, no ɓuri tanƴinaade jaka e ɓe anndude wonndema ɓe wakkilaaki ñaamugol mbuuɗi ɓen. Ɓay ko waɗɗuɗaa ɗaɓɓugol jannooɓe moƴƴuɓe contrôle. Si tawii paykun kun wakkilaaki, kanko perdi. Jooni non ko o wayi classe supérieure jaka o wakkilaaki. Anndi haray ɗaɓaaka. Haray ko e watta yiila e ɗum ɗon. Ɓen anndu e ɗum ɗon. O woy ɗon nannga njoddiiji e nder ko men hooli on kon. فاعلموا, anndee, أنكم, no onon, ستحاسبون, wallaahi on hasbete. عليها, e dow ɗum ɗoo. Alla accirtaa ɗum ɗoo nii. فلا تضيعوها, yandi wota on bonne o confiance ko men ƴetti, men ƴetti ɓiɓɓe amen ɓen, men halfini on. Hara a yi'ay ɓe to woɓɓe no retarda woɓɓe, hara professeur jo alaa, ɓe inna ɓe won ton halleere o yona ɓe yalta, fii tun no mbuɗɗin ɗumannora. Anndi ɗum ko janfagol fayɓe ɓen, janfo parents d'élèves ɓen. Ko ɗum ɓe inni, واحذروا, rente, الإهمال والغفلة, wota on accitir ɗum nii, nii nama nii, welsindoo. Goɗɗo no hoolor ma goɗɗum, ittaa yiila e muuɗum, ittaa jaɓu, sa anndi a reenataa hoore, wota jaɓu haldideede. يقول الله, Allahu subhanahu wa ta'ala no daala, e no wi'a, إن الله يأمركم, himo yamira on, أن تؤدوا الأمانات, nde tottoton hoolaareeji mum on, إلى أهلها, yimɓe muuɗum ɓen. فإذا حكمتم, so ñaaway hakkunde maɓɓe, élève ɓe ɓen kadi, haray so ñaaway بين الناس, ka poyenji ton, ko ɗon naɓerte munasaba, أن تحكموا, nde ñaawirton بالعدل. Wota goɗɗo yeenu on ɗum, anndu ɗon bonnon confiance on, nuɗɗe, إن الله, no Allah, نعم يعظكم. Alo, ko ko yamiri on kon, نعم يعظكم, izu on kon, يعظكم kon ɗo, ko ko yamiri, moƴƴi kon ko yamiri on moodi. Peewal. إن الله, no Allah, كان, yonɗi o serali, سميعا بصيرا, ko nanoowo, ko ɗum woni, o nanay, o yi'ay. Anndi ɗo goɗɗo, min yamira, miɗo rentuma. A accu min ɗa, Allah subhanahu wa ta'ala, ko ɗum o inni ko sifitorɗo, o nanay, e ko ɗum o yi'ay. وأحسنوا, moƴƴine, فإن لكم, no woodani on, عند الله, ka Allah, hinaa e ka yimɓe ɓen, gaa ko bonus wonɗa heɓude, moƴƴere nden fuu ko to, gaa ɗum winndanooma. Karambol ɓantike, ɗe yoorino. Ko ɗum waɗi hay sa wujji ɗo, a ƴaƴƴiri nun, a ɗumannike ko fii ko nanngiroyeɗaa to. Haray ko ɗum tun ɓay winndanooma. والله, no Allah, لا يضيع, wallahi Allah yeebataa أجر njoddi, من أحسن عملا. On moƴƴinɗo golle. Ko on woni moƴƴinɗo golle? Ko hoolaaɗo. Ko hoolaaɗo. Si neɗɗo on hoolaaka, ta lanndo, golle ɗen moƴƴa. Ayno, kala أحسن عمل. Onon أحسن عملا ko waɗiraa ɗum لله. Ko ɗum ɗon, قال صلى الله عليه وسلم, e قال عز وجل. Ɗo ɓe addaali hay hadis, ɓe addaali yogo e jaka. Ɓen, إن الله, no Allah, إن الذين, no ɓen, آمنوا وعملوا الصالحات, no ɓen gomɗinɓe golluɓe golleeji moƴƴi, inna no menen la nudi'u, men yeebataa ajra njoddi man ahsana amalan, on moƴƴinɗo golle. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن سيدنا محمدا عبده ورسوله. عباد الله، إن اهتمام المستقبل الأبناء يظهر بالتوفير كل ما يحتاجونها من لوازم المدرسة. Ɓen yettooje ɗen tabitani Joomi meɗen Allahu tabaraka wa ta'ala. Miɗo seeditoo wondema e alaa reweteeɗo e goonga haa hannde si wonaa Joomi meɗen Allahu tabaraka wa ta'ala, kanko tun kafidiiɗo alanaa mo. Ko wano non no o koohoojo meɗen jettaaɗo, ɗum ko Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, ɗo ko jiyaaɗo Allah, ko nelaaɗo makko, yo Allah ɓeydu jam e kisiyee e maɓɓe. Wo ko enen yo jiyaaɓe Allah, ko en faamu haa hannde, wo annden dey no himmugol, hara no himmi, hino yiɗi, hino faala, hino faandanii ɓiɗɗo muuɗum on avenir moƴƴo, hino feeña wo e makko. Ko ɗum woni, innal ihtimama, no himmirgol, bi mustaqbalil abna'i, avenir paykoy koy, ko jogoroy arde e paykoy koy, inne e oo ɗoo no yiɗi kum paykum mum moodi yo yaltoy ko moƴƴi. Yazharu, no feeña, bi tawfiri, e timminangol kum, kulli ma yahtajuha, kala ko tawata hino hatonjini ɗum, min lawazimil madrasati, ko tawata école ɗon no toɗɗi inni ko maa ɗum ɗon. O ko ya waɗan ɓe ɗum ɗon haray. An kadi sa waɗanii ɓe ɗum ɗon, way an ndi hiɗa himmiri wondema avenir paykum maaɗa kun. O haray ko ɗum ɗon. Mina, ɓeyni ɗo, ɓe linti ɗo seeɗa. Alkurasatu, alkutubu, al aqlamu. Wano tawata ko brochure ji, ko wano non e livre ji, e karambi, e ko lutti kon, e ko lutti kon ɓe lintu ɗo. Wondema sifa ɗum on ti eɓɓitanooɓe. Ɓeyno ila. Fala tardaw lahum at-ta'akhkhura. Wo wota o welane ɓiɓɓe mooɗon ɓen sakkitagol. Ko ɗum woni yelagol ɗum retarda, a waɗay retarda. Wona o tan yaɓa mo kan kadi o yaha saanga ara na yo yaw ɗo hara ko feƴƴitagol rekko piyagol reesonji ko feƴƴi anndaali ko feƴƴi. Wal khibar, wota o yelanooɓe kadi, welanooɓe wirnagol ani durus ga e darsuuji ɗin. Wota ɓe leetu ton, wota ɓe wonu ton ɓe alaa ton. Haray ko ton ɓe winndi jooni, maa ɗum hara ɓe winndaaki taw ɓe leetinee ɗon. Wa kazalika, ko wano non, yajibu alaykum, hino waɗɗi on e mooɗon kadi, haa hannde onon parents d'élèves ɓe, onon joomiraaɓe, ko ɗum woni onon e mawɓe suga sagata ɓen. Ihtimaamu, himmirgol, bi adaa'i, e tottugol ma alayhim. Ɗum ko anndinon ɓe ko tawata Alla nanngitiray ɓe kon kadi dey, naa jokkugol ɓe tun yo ɓe janngu ɗoo tun lekkol en. Min waajibaati diinihim, ko tawata ɗin ɗon ko waɗɗiiɗi e diina maɓɓe kan. Wano honɗum ka solaa, wano julde nden fii awqaatiha, hara si waqtu yoni o juulay, hara hewtaa ya yamir mo, entraîna mo ɗum, o woowa ɗum ɗon. Wa qira'atil Qur'an, hara o jannga Alqur'aanaare nden, wa ghayriha, e tanaa ɗum ɗoo, fannuuji ɗin o jannaa mo ɗum, annda ber ko Alla ne, na yaajutu mo ɗum ɗaa tun. Wa qad takallafa Allahu, ko waɗi non Allahu subhanahu wa ta'ala, kanko o ƴetti responsabilité, honɗum bi hifzi haqqihim, e reenugol haqqeeji maɓɓe ɓen, kamɓe paykoy koy, ba'da mawtikum, wo si on alaa ɗon, Alla ƴetti garanti, o ta hulu. Allahu addi ɗoo misal, qaal, wondema seedee muuɗum, wa ammal jidaar fa kaana li ghulaamayni yatiimayni fil madiinati wa kaana tahtahu kanzun lahumaa wa kaana abuuhumaa saalihan fa araada rabbuka an yablughaa ashuddahumaa wa yastakhrija kanzahumaa rahmatan min rabbika wa maa fa'altuhu an amrii dhaalika ta'wiilu maa lam tastati' alayhi sabra. En gelii ko oɗo woni sakkitoode sertugol annabaajo Alla, woɓɓe ini o ɗon ko waliyul mukaasafu, woɓɓe ini o way ko nabiyu, ɗum ko Seyk Khadr. Ko oɗo sakkitoode sertugol maɓɓe ngol. O waawaano annabiijo, o waawaano kontinde wondude e maɓɓe. O histoire sababu makko on ko seeɗa o yaafoto leeron ɓattike moƴƴa, wondema oɗo arno ka ɓernde Annabi Muusaa, wondema awa alaa ɓurɗo ɓe fewndo ɗoo ganndal e nder leydi ndi. Allahu subhanahu wa ta'ala anndini ɓe no woodi jeyaaɗo makko mo tawata on no ka leydi ɗoo no ɓuri mo ganndal, hino ɓuri mo ganndal, hino ɓuri mo kadi rewde Allahu subhanahu wa ta'ala. Annabi tori Allahu subhanahu wa ta'ala yo Allah anndin mo ko honto e o woni. Allah anndini mo, tindini mo misaalji ɗi no yaari non. Sen janngi ka Suratul Kahfi, e yi'ay ɗum ƴetti komi ko wondiɗɗo makko on, ɓeni ko Ghulaam. Kono naa Ghulaam, ko innira ko par rapport Annabi, ko joomiraaɗo ganndal mawnungal Bani Israa'iila e wonduno e makko, wonde waɗi tarbiya e junngo makko ɗon. Jooni non ɓe immi, ɓe yahi ɓe tindinaa ka ɓe ɗon, ɓe yahi ɓe tawoyi mo ɗon, o hiwri laawol. Tawi Khadr, histoire on no wi'ay non, ɗuman ni kono raɓɓindina hene. Ɓe yiidi ɗon, o hiwri laawol, omo faalaa honɗum? Yo Annabi anndin mo, yo o seekhujo anndin mo, Seekh Khadr, yo anndin mo kon ko Allah subhanahu wa ta'ala anndini mo. Ɓay Allah anndini mo wondema mo ɓuri mo ganndal. Seekh Khadri inni, ah, non, impossible, a waawataa. A jeeji, o inni, accu moodi, accu ɗum. Ɓay ko innuno ñan o seerataa mo, yaa mo ɗaɓɓitoya o ɗoo. Goo ɓe yiida, maa mo lutta e yaadu ɗaɓɓutugol oo ɗoo. Parce que ɓe reerɗi fii ganndal. O jeeji mo ɗon haa o inni, awa jooni, awa ko honno accu mi, o jeeji mo haa o jaɓi. Jaɓi hoore kala o inni, kono sarti wondema wota lanndo lan hay e huunde. A inni, awa. Jooni haray kala ko yiiruɗaa lan. Oya Annabi inni, min kala ko mi yiiru maa, mi lanndotaako ma. E hoore ɗum kadi, kala ko yamirɗaa lan, mi ɗoftoto. Ɓe yaadi. Kono pansan arano on kan laana o tufi ka, ko ɓe sertunoo kon, oya taw no waawataa muññaade. O inni, kono min nan wata wol ɗum, woni accana mi yeggutu. Ɓe yahoy kadi warugol ɗum nafsi ko aldaa wonki ɗon kadi pansan o wowlo. Ɗon kadi o addi nganto ni yandi mi torike ma, si mi lannditike ma ɓawto ɗum ɗoo, wota e wondu, hara mi timmini ngantoyan. Ko non Allah waɗirta annabaaɓe ɓen, ko an tigi wolanta hoore ma solution. Ko an ñaawoore ma nden, ko an ñaawanta hoore ma. E anndi ka Annabi Yuusuf kadi to e ɓiɓɓe makko, kamɓe no awa kala no mo tawa ka e dongal mum. O jooni non haray ko ni, ɗum ɗon histoire yaari, si ɓe ari ɗoo non ka maadi, o inni ndi maadi ɗoo, wa ammal jidaar. Amma ni, ɓay ɓe serti kam, ɓe immini maadi ndi, o inni jooni, ɓay ɗum ɗo ɗum manni, ko o inni ɓe jooni, en sertay. Digal meɗen ɓay ka a lannditike. Kono ndii ɗoo maadi, ndii ɗoo amma jidaar, amma ndi mbaadi ndi mi moƴƴintini ɗoo, ndi mi fewnitii ɗoo, ndii ɗoo kaana ndi laatinike li ghulaamayni, ko ɗum paykoy ɗiɗoy, yatiimayni, alyatiimahu. Fil madiinati, won koy ne'eede ka saare, wa kaana laatike taw ley mayru kanzun ngalu ɗuuɗungu, lahumaa wonande ɓe. Ngalu no ton, ko Allahu subhanahu wa ta'ala marani ɓe. Wa kaana abuhuma, ay jakka ɓay tawi mawɗo on hino moƴƴunoo, saalihan ko moƴƴuɗo, kono moƴƴuɗo e wowli no moƴƴuɗo ko hoolaaɗo. Fa araada rabbuka, Joomi maa faandi, an yabluga, nde o aynitanta ɓe ndin ɗon, haa ɓe yotto asuddahuma, sagatalaaku maɓɓe, haa ɓe hellifee, ɓe waawa goltirde jawdi, wa yastakhrija, ɓe yaltina kanzahuma, ngalu maɓɓe ngu. Hin, en nono rahmatan. O rahmatan ko wahayu, maa ɗum rahmatan ko yurmeende. Ko anndi ko mo soggoodi ndi yaarta. Ɓeni rahmatan, tawi ko ka rahmatan yaaruɗaa, ɗum ɗoo ko yurmeende Allah wonande paykoy koy, min rabbika, immorde ka Joomi maaɗa. Maa ɗum ko wahayu, ko ɗoo mon ɓuri yaade, ko wahayu e immorde ka Joomi maaɗa, mi waɗiri ɗum ɗoo, ko ɗoo ne wa fa'altu, mi gollira ɗum an amri. Hinaa faande an mi waɗiri ko waɗuɗaa ɗoo kon fow tawi no feƴƴituma. Hinaa faanunde an. Zaalika ko ɗum ɗoo ta'wiil woni ma'ana ma lam tastati' ɗum ko a taaganaaka alayhi sabran muññagol. Ngal alluwal ɗon kadi sen naati ɗon histoire ji ɗin no juuti haa ɗi lannataa. Hay no winndii ton, Bismillahi rahmani rahim. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Kaawaseeji no heewunoo kadi ko winndinoo e ngal ɗon alluwal e hikmaaji. Ɓe inni wondema no ton o no hawni mo neɗɗo mo tawata hino hooli wondema o maayay ko honno o weltorta. Maa ɗum hooliiɗo koddiro ko honno sunorta. Sifa ɗin ɗon piiji haray ko ɗoo kutuba on lanni. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه غفور رحيم. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم عباد الله، يرحمكم الله.